Sudah sampai di apa sanganna te, Patoko. Oke, nah, sini. Tante Bona, sebelah pantai. Tante Bona, sebelah pantai. Bagaimana? Aman ji, aman, aman. Aman, aman. Oke. Bisa ko bilang ke parkir, kan parkir di sana. Sound system baru dibelikan bensin, sambil menunggu ko, daripada nanti oto juga mau lewat. Iya. Parkirnya di halaman jo, tama pintu gerbang mi. Atur mi to. Bisa. Iya. Ini lokasinya. Nanti dulu, nanti dulu, belum sih. Happy wedding Desrianto dan Feby dari Evan dan Agnes, Papua Nugini. Halo. Halo. Halo, salam dari Palopo. Selamat datang. Di rumah nikah Feby. Di dalam situ ya. Ini saya sudah, mana lambi-lambi tena. Keringatan mo. Mana ini? Oh. Juga anu kita tadi malam. Mayam. Mayam. Oh, Mayam. Pak Foto, jangan terlalu banyak le, karena waktu. Kita yang mengundang ini jangan sampai mengundang ki orang baru kita kasih itu. Di sebelah situ, di sebelah sana. Nggak ada bunga, ke mana bunga? Dibawa mi ke laki-laki. Oh, nah, kasih ko nanti dari sana. Yang bunga jas mana itu? Yang mau dipasang ke laki-laki tadi kan tadi. Enggak, tapi geser, Cik. Iya. Ya. Di sini, Bang, mau Iya, di situ, Bu, berdiri. Berdiri kan juga, Kak? Enggak, duduk mungkin saja, Kak. Nah, tangan tak kasih begini saja. Iya. Oke, lihat sini yuk berdua. Oke, satu, dua. Sekali lagi. Satu, dua. Oke, foto sini. Oke, sip. Pindah makin. Oh, geser, geser. Oke. Oke. Tadi di luar pakai bunga yang mana? Ini, lihat sini, sini. Putar sedikit badannya. Oke. Badan ndak kasih lurus. Ndak kasih gini, jangan kayak miring begini. Oh. Ya. Sip. Eh, jangan terlalu lama. Iya, oke, Bu. Iya, Bu, siap. Coba tangan tak kasih di sini satu. Sip. Oke, gitu. Sip. Ya, kita terlalu jauh sekali. Ya, gitu. Sip. Badan tak kasih. Ndak, badan tak kasih itu. Oh, ndak tegak kayak ini badanku. Ndak miring begini. Tidak mungkin dari anu. Oh, iya. Kelihatannya. Oke, lihat ke sana sekali. Lihat ke bawah sekali, Kak Febri, ke tangan. Oke, coba berdiri ke satu kali. Mundur kita. Anunya, paketannya, apa? Gensetnya baru dibelikan bensin. Jadi disuruh menunggu dulu. Lo. Oh, melo. Iyo, untuk keluarganya nasang ko bisa, Pak. Ada nanti keluarga muane. Ikuti saya dulu, madidi ko bisa, weh. Ya, te lorong lah, pilih. Lah, utama lu bangun ya, rumah. Pagarayu, mana, lo Pagarayu? Ayo. Cek, satu. Halo. Iya, lako mintu' keluarga. Rampo mate tamunta, ta malemo mai, ta tammui. Na la mentama mo jomai. Tolepa, lako mintu' keluarga jona baine. Mai makomi mai, ta tammui te tamunta mo. Rampo mo jomai. Pamelo, mai kita, Pamelo. Jangan lebih dekat tuh. Jangan mi, biar mi dia itu. Kakak itu, Kak Nasya. Kak Nasya. Mana Mama Nasya? Ada masa juga. Halo, Palopo. Hai. Palopo, guys. Kita di Patoko. Patoko, guys. Bukan Palopo, Patoko. Patoko, Patoko. Situru' kendekna mata allo, sipanglolana ombo'na sulona padang. Pada la tibungka' randan dipudukku dao mai te tangngana sondong. Pada la tikoka' lengko dara to lilaku dao mai te limbu balana manangnga banua. Tabe' la kupatibua' tengko rokko sulengka rara'na, siman kubose kara kayu nangka rokko turiang malabi'na. Kukua, la kubiring pokomi pekutana londong, la kurandan pokomi pekutana londong, la kubiring pokomi peosik pekutintian kala kumua, tumba ri tanda bu'tummi, tiapa ri dollok kumba tinaranta. To lendu' ulalanan kiraka, to lempang kabongian kiraka. To ke'de' do kiraka mai ulunna salu kalua', to dollok lo kiraka mai tiparitikna minanga lambe', sikutiku. Mik, mik. Mik, mik. Tes. Tonnola kiraka nangana ton. Malangka. Indi. Apara tatung tapalando tatu. Es. Da narandan kan torro to maling, da nabiring kan butung to leaga to mete tangngana sondong, sola kalena pangleon. Iyo. Kikua kurre sumanga'na kadanna kandang. Pole parayanna pekausikna bombongan. Balo ia pekutana londong, paraya ia pekausik tanda masia. Bunga'na laki pebali laki lopak tannung. Kumua kami te tang lendu' to bo'yo', tang lempang to mata'ka. Tania kalo kadawangki, tania tete manikki. Diona tanda bu'tungki, diona gomba tinarangki. Kikua to unnola kallalan mambela randan langi' mallun-mallun, unnola buntu saratu' lombok ma'lako-lakoan. Kitiumba' lan mai tondok lepongan bulan, tana matarik allo, lili'na bumi laki padada. Makalima'na kitiranduk lan mai lili'na tallu lembangna samba' batu likan. Kipapada-pada kada, kipasitinti bisara. Kisangke'deran sangtiangkaran lan mai padang di Sangalla'. Mengkaronto' lan mai padang di Tongko, lan mai tongkonan pa'tarunan. Na diona tungkanangki, kikua masiang pa lan pa'inawanta, mabusoro pa lan karangan passiruanta. Kumua mangkamo kan to allo angina, puramo kan to kulla' mangka dipelendu'. Ma'rebonganni di ma'aparan kayu-kayu lan te tangngana sondong, lan te tiku tambenna banangnga banua. Angki indo' rampanan kapa', angki ambe' basse situka'. Kitanda duka allo balo', kitoding rongko' kulla' mapia dadi. Na kikua kilambi'mo te allo mangka ditanda balo', kidete'mo te kulla' purata toding rongko'. Iamo la dinai umpalesso' samayana rampanan kapa', umpasundun alukna basse situka'. Kumua to mekaalukki', to mesangka-sangkaki', to mekapanikuangki'. Iate mai rampanan kapa' la dipasundun lako olona to tumampa rara'ta menggaronto' lan banua kabusungan, ma'indo' pa'passakke rampanan kapa'. Kumua iate mai rampanan kapa' to naonganniki' undang-undang. La dipopeoki' lan luntara'na to ma'parenta menggaronto' pencatatan sipil. Dadi kitole kikua karampoangki katiumbarangki, La rampo marakan umpasundun alukna rampanan kapa', la umpaupu' paleleanna te basse situka'. Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang Matua saba' parayanna. Kumua masiang sambu'mo tama talinga patongalingki palidan maya-mayaki. Kumua kamu pale tu tau tu mangka urapang kada diong balaran lampa'na rampanan kapa'. Kumua kamu pale tu tau tu lumio' dao mai tondok lepongan bulan tara matariallo. Tu digente' Toraya tungka sanganna. Kumua kamu pale tu tau tu rampo naria sukaran alukna Puang Matua. Kumua kamu pale tu tau tu rampo lando lalanni inde usuk sambambanna inde anak kaboro'. Sia rampo unnete ke susi tamben lokkon loe rara lako simbolong manik. Sia kamu duka pale tu tau tu rampo umpasundun alukna rampanan kapa', sangka'na kabarayang allo. Kurre, kurre, kurre sumanga'na, saba' parayanna, tamamokomi mai, situru' kamarampasanna Puang Matua, tamamokomi mai. Iyo. Dolo la te, tama te tangngana sondong tiku tambenna mananga banua. Dio mai inde anakki sinu'ki, Desri tu sanganna. Indo' to mendadianna, sile' to barra'na, polo kaindi'na. Kami to ma'rapu tallang, to ma'kaponanna ao' kikua, kurre sumanga'na pole parayanna, natibungka'mo inde ba'ba manikna simbolong manik, tikillammo pangleleanna inde lokkon loe rara. Salam. Tena iyo mai anu le, to ma'soti. Buka tangan, buka tangan. Oke, arahkan ya. Ambil tangannya Febri. Ambil tangannya, ambil tangannya. Yang laki-laki. Iya. Oke, terus cium tangannya Febri. Cium tangannya, cium tangannya. Tahan. Ya, oke, Febri berdiri. Oke, berhadapan ki berdua, serahkan bunganya. Serahkan, kasihkan bunganya. Oke, tahan. Lihat sini berdua. Oke, sip, lepas dulu. Cut. Silakan. Tabe le, HP, Pak. Seolah-olah saja dulu kita pasang. Nanti siapa tahu. Lepas dulu. Ya, baru kasih masuk. Oke, bro, lihat ke bunganya. Lihat ke bunganya. Oke. Lihat Febri, lihat Febri. Bro, bro, lihat Febri. Oke, sip. Oke. Ndak, pasang saja dulu. Nanti kasih terus saja, Mas. Keluar dulu, mau berdoa. Depan sini. Jam, sampai jam 5 sudah kumpul. Berdiri sini saya relax, baru kita berdoa, baru kita. Orang tua dampingi anaknya masing-masing. Maju lagi, Febri. Maju lagi. Maju lagi, maju lagi. Orang tuanya dampingi anaknya masing-masing. Sampai sana. Oke. Sip, sip. Ya, sebelum kita berangkat ke gereja, serangkaian dengan pemberkatan perkawinan anak yang kekasih Desri dengan Feby. Sebelumnya itu, mari kita mohon kekuatan dalam doa. Kita berdoa. Di pagi hari yang indah ini, ya Tuhan, Kami datang bersyukur, berterima kasih di hadapan hadirat-Mu. Oleh karena tuntunan pemeliharaan Tuhan senantiasa kami rasakan, sehingga pada kesempatan ini kami boleh datang.